30 boh, meunyoe 50 ribèe saboh Quran, 10 boh barô 500. Meunyoe 100 ribèe saboh Quran, 10 boh barô 1 juta. Tabloe ju Quran 10 boh, lam rumoh tapeuduek bak ruang tamu dua boh, bak ruang makan dua boh, lam kama tapeuduek dua boh sapat. Maka peue lôn that teupeu lôn hanjeuet peubeuet. Hana meumasalah ngon beuet, beuet laén ceurita, bloe laén. Sebab di akhirat singoh geutanyong lé Allah bak tanyoe teuntang harta. Harta ho kaba, ka seuôt peubloe Quran, alah. Watèe na Quran lam rumoh tacok tamat inoe tapinah keudeh, tamat ideh tapinah keudeh, hana beuet tan di mak-mak lé. Tanyoe Yasin na tabaca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watèe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watèe singoh geugunci babah lé Allah Taala di akhirat. "Wa tukallimuna aidihim." Anda dengar ya? Berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe peugah haba di akhirat, "Wa tukallimuna aidihim, wa tasyhadu arjuluhum," miet saksi gaki. Dalam Yasin dua boh sagai peugah, jaroe peugah haba ngon gaki. Tapi beutateupeue, ubena tuboh geutanyoe nyang meuleukab bak tuboh geutanyoe, singoh mandum geutanyong lé Allah. Geutanyong bak punyueng, geutanyong bak mata, geutanyong bak idong, geutanyong bak jaroe, geutanyong bak gaki, geutanyong bak pruet, mandum geutanyong. Teuma watèe geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya kah kupipèk bak si pulan, peue tugaih kah?" Ijaweueb lé jaroe, "Nyoe jaroe nyoe mat Quran, ya Allah." Ya, gara-gara na Quran 10 boh rumoh, tamat inoe tapinah keudeh, tamat ideh tapinah keudeh, agak jaroe. Hana geutanyong bak jaroe na jeuet ka beuet Quran, karena tugaih beuet kon jaroe. Ka glah jaroe geutanyong bak mata, "Hai mata, peue tugaih kah lam donya?" "Kukalon Quran, cit lam rumoh Quran tu." Ka glah mata. Teukeudi geutot lam neuraka, ék mata ngon jaroe ka timu meunan. Ka glah. Nyan, neukalon maka tacok péng tabloe Quran, bloe Quran, bloe kitab-kitab di rumoh beuleu, bloe ju, hana beuet tan ni. Daripada tapeuduek laén lam lemari, neupeuduek majalah, neupeuduek hiasan, gamba nyoe, gamba jih, leubeh gét neubloe kitab, neususon lam rumoh. Watèe jak rumoh tanyoe, pike cit abati meudui rumoh. Ieu kitab peunoh rumoh, krak rumoh, padahai krak abu je. Hana peue bloe ju. Bloe nyang na, bloe Bajuri, bloe Tahrir, bloe Mahli, bloe ju. Bloe kitab-kitab peuduek ju. Hana malém tanyoe, malém aneuk tanyoe. Hana tajak beuet tanyoe, jak beuet aneuk. Hana jak beuet aneuk, jak beuet cucoe. Singoh na pat tapeugah bak aneuk, "Aneuk, eu." Nya, tatumpang keuieng bak aneuk sigoe-goe. Ngon aneuk droe teupeue teuh. Tapeugah bak aneuk, "Kajak beuet beujeumoe, nya." "Beujeumoe kajak beuet. Keumalém ka beuet. Ka eu ayah keuh." Nya, ayah kah ada agai-agai coklat. Kitab. Kitab. Maka hana tanyong lé aneuk, jeuet ngon ayah. Meuseuti tanyong, "Idroe ngon ayah kitab le that, jeuet le kau urusan kau, kusipa kat rumah tu." Kan meunan jua kai tu. Ya kan? Ya Allah, bapa hana teudepan dia, berarti kau biasa. Kak? Nah, masalah-masalah kayak ulama tu, ibadah awak lagi, apa dah tu? Itu watèe undang pada abati nyang baru masuk dia. Lo dah kira-kira lu malam mana abati, abati ka deungoe kira lu. Kak? Mana yang kemana, gok-gok yang kemana dakwah gara-gara ni. Itu boleh dakwah, kita je buang dakwah. Kak, sini lah, tabloe ju kitab, tapeuduek ju ilmu. Nya, meunan. Watèe ibeuet aneuk tanyoe singoh iba u dayah bai lapo ma, mulai Bajuri sampai Mahli, eu meusikrek hana meutuléh lagèe nyan. Ingat aneuk tanyoe, hai ayah kèe jameun sang ya Abdul Somad ayah kèe nyoe. Ipike lé Abdul Somad ayah jih, hana jiteupeue lé Abdul Somad na Abdul Wahid. Bukai lé. Apa hanya nak peugah tu? Meunyoe meunan ci lôn ulang bak that, tanyoe kriet ngon Allah. Ci neukalon Quran han ék tabloe, HP ék. Ambal, yuem ambal 2,5 juta, ék tabloe, nyang han ék tabloe tika seumayang. Jadi tika seumayang, gamba meuseujid, kasih gamba depu bata. Boh anggor, ya, meunyoe boh anggor 100.000, 120, saboh reugam sikilo. Ék tabloe meunyoe boh anggor, nyang han ék tabloe boh musabah. Sebab pakon meunyangkot ngon Allah, ci kalon nyang tuha-tuha na boh musabah bak jaroe. Hana, meunyoe boh rambée, ék. Geutanyoe tuha bék lé boh anggor bak jaroe, beuleu boh musabah. Beuna boh musabah hana jih, reupeu mat-mat julée, mat-mat julée, teuh malée culok di lam kantong. Jadi, gata ban culok jaroe lam kantong, kana boh musabah, harôm até dua go, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullah, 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 itu lengan culok jaroe lam kantong. Tinggal kat duek sa, kat rabah-rabah, bukayén na ju. Ya, meunan nyang tuha-tuha, nyang muda jeuet cit. Nah, bloe boh musabah mat, bèk gantung bak takue. Ya, taloe takue, bèk raya, muting-ting putéh lagèe ata awaknyan putôh bak meuikat. Ka, ci neukalon lom kriet ngon Allah, laén ék tabloe, tapi nyang han ék tajak u tanoh peusikula nyoe. Dari SD sampai kuliah S1, S2, tapeuleupah aneuk jeuet keu polisi padum habéh péng, sanggob. Malah bangga geutanyoe aneuk geutanyoe, uroe na ureueng bangga, teungku sidroe ureueng cukôp gasien. Kok tuha kaya geukeureuja uroe malam, aneuk geuh ka uroe nyoe ka sarjana, bangga aneuk geuh jeuet keu sarjana. Meunyoe rana geumeugeutem, nyang han ék geupeuleupah droe keu tanoh suci. 25 juta, han ék mita péng untuk jak tanoh suci nyang laén ék. Honda lhèe-lhèe boh sapoe rumoh, Nmax, Vario. Alèh nyan na Honda na nyang model raya, nyang laén nyang muda keunoe raya nyan teuh taék payah tacrub dua teuntèe. Teuék nyan dicrub teuntèe. Watèe leubah crub dua-dua atas depan. Honda nyan 50 juta, ék tabloe nyang han ék jak tanoh suci. Meunyoe tatanyong bak ureueng dum ka gajah, galom tatanyong ka tateupeue, teupeu ka tateupeue jawaban. Nyoe tapi lôn tanyong cit, cit lôn tanyong, na hawa jak tanoh suci? Mandum hawa cit lôn teupeue, hawa, hawa, tapi teuh na péng hana teupeue. Teuh na péng peugah pageue. Teuh na péng rèk li peurumoh. Teuh na péng gantoe keramik, keramik meuhai-meuhai boh. Kursi bloe meuhai-meuhai, teumpat éh lagak-lagak, u haji han ék jak. Ci neukalon beuh. Rukon Islam limong peukara. Ilôn na manyang-manyang peugah, peugah manyang teuh hana peugah. Nah, bah gob peugah mantong teuh maso mahli tupat keudeh bak bati tajak. Ilôn nyang yub that lôn peugah. Rukon Islam nyoe taban tameurunoe jameun. Rukon Islam limong peukara. Peurtama, mengucap dua kalimat syahadat. Nyang keudua, sembahyang. Nyang keulhèe, puasa. Nyang keupeuet, boh jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Ci neukalon beuh, nyang le tuwoe ureueng bak nyang terakhir. Mengucap dua kalimat syahadat, tanyoe mandum ka lheueh tameungucap. Kamoe agam, nyoe lôn peugah rahsia bak ureueng inong, kamoe agam watèe sunat geuyue meuucap. Geuyue meuucap lé dokto, meuucap lé, geukira kamoe beurokon kafé. Alèh ban peusét bak ma beutôi lahé kafé nyoe. Ka. Padahai tanyoe meunan lahé bak ureueng Islam cit ka tabèk laju keudeh ka Islam tanyoe. Cuma sunat cit tameuucap kan? Ka. Meunyoe lam seumayang cit ka wajéb. Ka. Ha, geupeuucap dua kalimat syahadat ka lheueh tanyoe. Seumayang na taseumayang, puasa na tapuasa, boh jakeuet na boh jakeuet. Bak ék haji nyoe le ureueng tuwoe. Lôn tanyong bak droeneuh, ureueng hana seumayang, jeuet geudong keu wali nikah? Mandum na teupeue. Meunyoe bak seumayang, hana seumayang, han jeuet dong keu wali nikah. Pakon han jeuet dong? Pasék, tinggai wajéb, pasék. Ureueng beukeukalan ngon desya ubeut mantong jeuet keu pasék, apalagi gobnyan tinggai ata nyang wajéb. Ya kan? Tinggai wajéb, pasék nyan han jeuet dong keu wali ni, meusi geudong cit keu wali nikah kiban peuraturan. Hana sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue ta teuma aneuk nyan? Zina ka, saboh cit kalon. Jinoe tinggai seumayang, han jeuet dong keu wali nikah. Nyang keudua, hana geupuasa, jeuet dong keu wali nikah? Han jeuet, hana geuboh jakeuet, jeuet dong keu wali nikah? Ha? Meunyoe meunan tamah saboh teuk, hana jak haji, jeuet dong keu wali nikah, ka meuramah tu. Nyan, nyang ka meuramah ureueng ka geudang tu. Nyang hana jak haji nyan paki ka geudong keu wali nikah, cit bak bati. Gobnyan kareuna wajéb haji seumeu udeb sigoe. Seumeu udép sigoe jak wajéb haji. Jinoe sampai maté geuh hana geujak haji, baki. Aneuk ka lheueh geupeunikah jameun. Ka hidang keu wali, gobnyan ka mampu jak haji, geudaftar haji, hana. Sampai maté geuh pasék. Watèe pasék, aneuk ka lheueh peunikah. Sama dengan watèe peukawen aneuk dalam keuadaan pasék. Aneuk nyang di rumoh nyang ka iman aneuk nyan meucre teunikah. Pisah nikah. Tapi meuiéh teusapat lam na teupeue di ayah ka maté, aneuk ka hana teuingat lé. Meuiéh teusapat ngon lakoe, meumeuzina teuh. Sabe-sabe lam meumeuzina, pakon iyah ipeuzina pat lam kubu. Gara-gara ayah nyang hana geujak haji. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, lakèe meu'ah pun lam rumoh soe, keurupak-keurupuk beudôh jak droe ata lam rumoh soe, zina. Geureubak-geureubuk lam bak pisang, zina. Keurupak-keurupuk lam moto, na moto saboh meusén ka maté, tapi moto meugok-gok, rupanya usét udép, usét laén. Zina. Tapi nyang di rumoh yue asèe, até kasô alga, tapi leumo-leumo tapeuzina, nyan nyang ka hana teuingat. Pakri lé, ya Allah. Tajai tapeuzina aneuk gara-gara hana tajak haji. Ladôm na ureueng meunoe geupeugah, peue tajak Teungku, han ék tapeutimang. Haji han ék tapeutimang, nyang aplat ék tapeutimang sampai maté meunoe. Nyang maksiet ék tapeutimang sampai maté, pakon haji han ék tapeutimang. Nyoe alasan ureueng dum. Peue tajak watèe muda Teungku, alah, han ék tapeutimang, teungoh han ék peutimang, nyang maksiet ék peutimang. Lagèe ureueng peugah meunoe, asai ka na tupi bak ulèe mantong maksiet. Seolah-olah meunyoe na tupi bak ulèe hana maksiet, meunyoe hana tupi jeuet na tu. Sang-sang agama nyoe keu teungku mantong geuyue lé Allah, geutanyoe nyang keu teungku ka. Dakwah nyoe sang-sang keu ureueng muda ateueh podium, sagai dakwah ureueng meukat hana geuyue lé Allah. Padahai, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Peurintah dakwah. Mandum geuyue dakwah. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, tapeuriksa teuk pakon ureueng Jungka Gajah han ék geujak haji, rupanya meunoe Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureueng tuha-tuha jameun nyang na di keudè Jungka Gajah nyoe ureueng tuha awai. Nyoe golom teuingat droeneuh dan golom teuingat lôn, watèe nyan na teuingat. Meunoe geukheun, meunyoe na até padé digé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Nyan peue bahasa. Meunyoe na até padé digé iwoe u gampông. Peue makna na até? Kon até nyoe. Meunyoe até nyoe keubeue ubé raya até. Gajah ubé raya até. Tapi makna na até na niet. Meunyoe na até padé digé iwoe u gampông na niet. Ureueng awai di Jungka Gajah geupadé bak binéh glé geutajok. Geucah-cah meunan geucok tukai, geutok, geucok padé geutajok. Geupula padé lagèe geupula reuteuek. Geucok aneuk padé geutiek, geutiek lam uruek. Imeue padé inan siap timoh padé. Watèe ka masak padé, ka rôh padé, hana geuéh malam bak binéh glé. Geupeugah rangkang, watèe malam geutot suwa, watèe malam geutot suloh, watèe malam geutot lampu patromat jameun. Keupeue? Kareuna bui cukôp le. Geucok tem, geukeulileng-keulileng padé, geupéh tem, geureubam, geureubum, geujaga bui watèe malam. Watèe uroe teungeut gobnyan, jaga gobnyan lé bui. Tapi padé bak binéh glé geuteumeung puwoe u gampông na até. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé bak binéh jingki ka lheueh peusoe lam guni han geuteumeung top. Watèe geuneuk top padé geukheun bak peurumoh uroe nyoe tatop padé. Geuteubiet u luwa geukalon u langèt, reudôk geukheun bèk jadèh, reudôk that uroe nyoe. Nya, reudôk that, singoh tatop. Singoh kadang na uroe. Singoh watèe geuneuk top padé ka geujak bak ureueng sakét, keunan u Blang Batèe. Kuta Batèe. Ka jak u Kuta Batèe. Lusa raya tatop. Lusa raya ka geubeudôh, ka geujak bak ureueng meukawen keunan u Karieng. Lusa raya tatop. Lusa raya geujak bak ureueng meuninggai u Geudong. Lusa raya tatop. Lusa raya meuninggai droe. Sampai meuninggai padé han geuteumeung top, maka hana niet. Tapi meunyoe na niet Teungku cit mudah padé nyan, hana uroe tan. Geucok batèe nyang raya bacut, geutot, geusu'om, geuculok lam umpang. Lam padé masak keudroe padé. Oh, kon meunan teungku geucok beulangong lam raya, geupeudeh apui geulheueh. Hana jeuet keu breueh, jeuet keu breueh. Nyang padé meuteumeung pajoh, meunyoe na niet. Meunyoe meunan ureueng nyang na di Jeumpa Gajah, ha, ék geujak u haji, hana niet. Tapi meunyoe na niet, insya Allah. Aci teungku kalon watèe musém haji. Bèk lé na deungoe. Ha, watèe musém jak u haji, ci neukalon bak TV, peuleumah bak TV teungku. Di Medan, ureueng-ureueng dari Jawa jih. Watèe peuleumah bak TV, na satpam, security keunoe. Security jak u haji satpam. Na dong satpam. Satpam ka awak dang-dang bak pintoe bank, ngon tukang buka-buka pintoe, masôk bak, keuluwa bak. Tukang jaga bak toko, bak mall kan. Neukalon security, satpam, bandum gaji satpam. Tapi beurangkat keu tanah, ya, neu gob na ni, di gob satpam jak u haji.